Hi everyone! 大家好, 안녕! 皆さんこんにちは、泉かやです。I'm Kaya Izumi. Today, I'd like to talk about something not fun. 今日はちょっと楽しくない話になりますが、It's about an impersonator appeared on my Instagram. 私のインスタに現れたなりすましの話になります。Before I start the talk, please excuse me for my eyes swaying side to side. It's an uncontrollable thing that I inherited from my father's side. It's a genetical thing. ちょっとその前にお伝えしておきたいんですけど、ちょっと私の目は左右に揺れるんですが、それは父方の遺伝的なものであってコントロールできないのでご了承ください。Let's start the story. お話に入りましょう。About 10 days ago, I got a direct message from my Korean friend saying, Did you make another account? Or did you make a new account? Is this you?約10日前に、韓国の友達から DM が来て、これ君新しいアカウント作ったって聞かれたんですね。But I was like, No way, it's not me. でも私は違いますよって、それ私じゃないですって言ったんです。And the impersonator copied exactly the same introduction as mine and even put YouTube URL name and then even used the profile picture I was using in this kimono for her as her profile picture. その人は私の、自己紹介文も本当に全く同じものにしてきて、YouTube URL の名前とかあとプロフィールも、私がこの着物を着た全く同じプロフィールにしてます。And then she even used a very similar username, Instagram username, which I used to have. Kimono underbar musician underbar.She uses the one kimono underbar musician and without the second underbar. I was so shocked to see this and I didn't want my friends to mistake me for her, so I changed my username. 私の友達に私とその人をなりすましと間違えてほしくなかったんで、すぐにそのユーザー名は変えたんですけど、私のユーザー名はmusician underbar 着物 underbar musician underbar で、その人は、着物 underbar musician で、次の underbar なしにしてきました。I told about this to my friends on Instagram で、インスタで私の友達に、知らせたんですよね。And then I messaged the impersonator そしてそのなりすましにも DM しました。ここにちょっと出しますけど I said、what the hell are you doing? 一体何してるんですかっていうことで、メールしたら、I'm sorry mom なんかごめんねママみたいな感じで帰ってきて I really need your help すごく助けが必要なんですとか I will not do that again もうやらないからとか書いてあったんですけど、私がストーリーと投稿でこういうなりすましがいますから気をつけてくださいっていうのを、そのなりすましをタグ付けて投稿したんですよね。But I posted in my story and my field that there is an impersonator of me like this, so please be careful. And then I tagged that person on my post.Then she got angry and she told me that I am nothing but a fool. すると彼女はすごく怒って私にあなたってバカ以外何でもないわねって書いてきたんですよ。So it made me so furious and then I blocked her. Of course, I reported her and blocked her. もうすごく腹が立って、もちろんですけども報告してから、ブロックという形になりました。I'm sharing my story、here because I want Instagram to、improve their、security system and at the same time I want them to do more to protect the users.
なぜここでこの話をシェアするかというと、インスタ側にもその安全管理っていうのをしっかりしてほしいし、もっとユーザーの人たちを守ってほしいなと思いました。だから、共有することにしました。And I think so far about 50 of my followers and friends have reported the account, but it's still there. 今のところ約50人ぐらいの人が、そのアカウントを、報告してくれてるんですけど、まだあります。And then some of my friends report her almost every day, multiple times. 何人かの友達はもう毎日報告してくれたり何回も報告してくれるんですけど、but the account still exists. でもそのアカウントはまだあります。And I also reported from another form that I could hand it in. I could hand in. So I filled in the form on privacy and security section and then have sent it. そしてもう一つなんかプライバシーセキュリティのところから送れる、フォームで報告も出しました。But when I first reported from her profile, a couple of days later, I got a notification from Instagram saying that it was judged as there's nothing wrong. It's not violating anything. I just couldn't believe it. まず最初にレポートした時に多分 2,3 日ぐらい経ってからかなんか結果が来たんですけど、それには何も違反はないという、判断を下しましたみたいなお知らせでした。It makes me very angry because my friend still contacts her to see what her real purpose was and then so on. 友達の一人が、その人と、まだちょっと会話とかして何が目的だったのかっていうのをなんか調べようとしてくれて、います。And then the person who had a message from that impersonator also contacted me. そしてそのなりすましから、DM あった人から私に連絡来たりもしました。And then it is obvious, I also have an evidence, but it is obvious that she messages people around, including my followers, and asking them for money. そしてこれもちゃんとスクリーンショット証拠を残してるんですけど、彼女は私のフォロワーも含めていろんな人に DM して、金銭要求してます。So, I want to tell you that, first of all, it's not me. まず最初にその人は私じゃありません。And second of all, I don't message people and ask for money. で、第2に私は人にDM メッセージしてお金要求しません。So, please, be careful. It's not me. で、私じゃないので気をつけてくださいということです。Well, judging from the name, the scammer seems to be someone in Africa. 名前から判断するとなんかアフリカの人みたいなんですけども、later my friend told me and I found out that in Africa, the scamming or frauds are going on for a while, widely. 後になって知ったんですけど、アフリカでは結構その詐欺、cyber crimes、cyber frauds、ネット詐欺っていうのが結構横行してるみたいですね。And well, but even though I have her information, there's nothing I can do as long as the Instagram deletes her account. でもその情報を持ってても何も私はできないんですよね。インスタがその、アカウントを消してくれない限り。Because I actually went to the local police and then told them about this. And then amazingly they said, there's nothing they could do. 私はここの地元の警察にも相談に行ったんですけど、何もやることないって言われました。
First of all, they said impersonating someone isn't a crime. And second of all, pretending someone and then asking someone for money is not a crime because the senders sent the money because they want to. そしてなりすまし自体は、日本では犯罪じゃないと言われました。そしてその騙された人がお金を送ったとしても、それは自分が送りたいから送ったんだから犯罪じゃないと言われました。It's done on their agreements, so it's not a crime. それは、任意で、されることだから犯罪じゃないということだったんです。But the impersonator is using my face and name without any permissions. And even if she asks me for that permission, I wouldn't let her. もともとでもなりすましだから勝手に私の顔とか名前を使ってるわけなんだから、許可もなしで。聞かれても許可しないですけども、もちろん。And what puzzles me is that、in Japan we have オレオレ詐欺、which means、it's me fraud, scamming. That means scammers they called home telephones and then say, hey, it's me. By the way, I'm in trouble, so can you send me some money? And then the one who picks up the telephone at homes, like grandma or grandpas, mistake that person for their grandsons or granddaughters and then sends the money to that person. オレオレ詐欺って日本であると思うんですけど、それって他の人に、要するに孫とかになりすまして電話を家庭の電話にかけておじいちゃんおばあちゃんにお金を送ってもらうっていうそういうものじゃないですか。And then オレオレ詐欺 is a crime, but impersonating and then deceiving money out of people is not a crime. It's so strange.Japanese government should change that law. でもオレオレ詐欺は犯罪なのになりすましでそうやって、人からお金取ってる人は犯罪じゃないっていうのはなんかおかしい。やっぱりそれは日本の法律を変えなきゃいけないと思います。And then another major thing the police told me is that Instagram is an American company, so there's nothing they could do.もう一つ彼らが、警察に言われたのはインスタっていうのはアメリカの会社だから、日本の警察ができることはないということでした。And to my surprise, the local police officer told me that what the impersonator is doing is like crowdfunding. I was like, no way, it's not a crowdfunding. And I told him so. I told him, I don't think it's like a crowdfunding.驚いたことにその警察官にこれはクラウドファンディングみたいなもんですよって言われたんですけど、私ははっきりそれは違うと思いますと言いました。I just can't understand how he could say it's like a crowdfunding because first of all, that person is impersonating me and then people who sent her money think that that person is me. She's completely deceiving people.なぜこれがクラウドファンディングみたいなものって言われるのか全く理解できません。まずその人は私になりすましてるし、その人にお金を渡す人も私と思って送ってるんだから完全にこれは人を騙してますよね。There are a couple of people who told me that, impersonating someone or scammers are so common, they're all over and they're anywhere.So that's not something that you have to care. But I was like, well, how would you feel if someone uses your face and then name to deceive some money out of people? 2、3人ぐらいの人に、なりすましとかそういう詐欺ってもう普通にその辺にあることだから別に気にしなくていいんじゃないって言われたんですけど、でももし誰かが自分の顔とか名前で、人からお金を騙し取ってたらどう思いますか？ It really makes me angry. 私はすごく腹が立つんですけど。I just can't say, oh, it's a common thing. It happened to me, oh wow. ですよね。
そんな普通のことだけど、私にも起こったかみたいな感じで許せますか？ I can't forgive such a thing. 許せないです。And but since there's nothing I can do, I'll just have to keep reporting the problem to Instagram. でも私に何もできることないので、インスタに報告することしかないですね。And then once I reported the profile, and then from the report form, I can't do it again somehow. でも一回なんかプロフィールの報告からと、あと、報告フォームからなんか提出してしまうと、なんかもう一回できなくなってるんです。So, I just have to report it as a problem I have. だから今抱えている問題として報告することがないっていうことですね。So you might say, then why don't you make your account private? そしたらアカウントを非公開にすればいいじゃないって言われるかもしれないんですけど、I actually thought about that. それも考えたんですけど、but my long time dream was to be a musician since my childhood. 私の長年のもう子供の頃からの夢は音楽家になることだったんですよね。So, I was a single mother, but I found my time to practice music every day when it's possible. もともと私シングルマザーだったんですけども、空いた時があれば常に練習をしてきました。More than 20 some years. もう20数年になると思いますけど。And then I have my YouTube account. YouTube アカウントもI have it since 2012. 2010年からもうずっとあるんですけど、but the number of audience hasn't increased much, but 私のフォロワー、サブスクライバー登録者っていうのは、まだ400人ちょっとしかいないんですけども、to be a musician has been my long time dream for my childhood. So I've been doing this. 子供の頃からそのミュージシャンになるっていうのは夢だったから、だから一応こうやってずっと続けてるわけです。So I have to advertise about myself. だから自分のことを宣伝しなきゃいけない。So, it's very hard to make Instagram private. だからちょっとインスタを非公開にするっていうのはちょっとどうかなっていうところがあるんですよね。So, the scammer took the advantage of it. だからその詐欺師にそのところを利用されたって感じだと思います。And then it's just not something that's likely to happen for musicians. でもミュージシャン、音楽してる人たちだけに、起こることじゃないと思うんですよね。Some dancers, performers, comedians, activists, politicians, local politicians, that kind of things can happen to them as well, because they have to show their faces. だからミュージシャンだけじゃなくってそのパフォーマーの人、コメディアンの人とかその舞踊家とか活動家とかその地元の政治家とか、他の政治家とかやっぱり顔を出さなきゃいけないっていう状況の人たちがいると思うんですよね。So those scammers take advantage of those people. だからそういう、詐欺師っていうのはそういう人たちの、を利用してるんですよね。And it's very hard to control this. So I think the greatest thing that can stop this kind of thing is that Instagram immediately acts and prevent this kind of impersonating or scammers. だから一番こういう人たちを守るのにいいと思うのはやっぱりインスタ側がそういうなりすましとか詐欺師を、防止する、ことをすることですね。So I want Instagram. Well, I'm very angry at the scammer. そのなりすましにすごく怒ってるんですけども at the same time I'm very angry at Instagram インスタにも怒ってます
I want them to improve the security system. 彼らのその安全システム、管理システムというのをもうちょっとちゃんと改善してほしいです。So that、anyone won't be victims. そうすれば被害者っていうのが増えないですよね。Well, one of my friends told me that I should apply for the blue badge、on Instagram so that I can prove it's authentic me.友達の一人がもう正真正銘本物の自分っていうことを示すためにブルーバッジ、申し込んだらって言われたんですけど However, I only have、1150 followers on Instagram and、12 or 15 subscribers on YouTubeでもインスタは1150人ぐらいしかフォロワーいないし YouTube も412から時々5になったり、3になったりするんだけどそれぐらいしかいないんですよね。And in Bilibili, I have 5,300 or 400 subscribers, but I can't say it's a big channel.中国のビリビリでも5000から、300、400人の、登録者がいますが、でも大きなチャンネルとはなんか言えないですよね。But I'm still thankful、to all of my followers and subscribers. それでも私は自分の、フォロワーとか、登録者に感謝してます。But I don't think I'm equivalent to get the blue badge.でもそのブルーバッジをもらえるには値しないと思うんですよね。So I just hope Instagram would do something for me and for those people who are suffering from the same thing. だからインスタ側がどうにかしてくれるといいなと思います。私だけのためにじゃなくて他の人でこういうなりすましで悩まされてる人たちのために。If you have an Instagram, please go to that page, her account, and then report her. Please. そして、できましたら視聴者の皆さん、この、インスタお持ちでしたら、このアカウントに行ってこの人を報告していただけないでしょうか。お願いします。And then she even created a LINE account. Well, one of the、people who got a message from her、told me about this, but、she has created a LINE account as well with my face and name. そのなりすましから、メッセージを受けた人から連絡があったんですが、その人は、そのなりすましは私の顔と、そのまた名前、ずっと使ってた名前で、LINE も作ってます。So if you have LINE, please report that.as well, please. だからもし LINE お持ちでしたらそちらの方も報告よろしくお願いします。Well, it's been long、but、I hope Instagram would do something to improve this situation. 長くなりましたが、インスタがこのような状況を改善してくれるといいなと思います。Well, I'm going to upload other videos.My music videos and then vlog videos、when I went on travels to Nara and Okinawa. So please look forward to them. 後に、音楽動画も載せますけども、奈良とか沖縄に行った時の Vlog も載せますので、興味あられる方は、後ほどご覧ください。Well, thank you for watching and listening. 皆さんご視聴ありがとうございました。Goodbye for now.